umunyakirugu w'ikigancha kia NGCDF ime ya Burabu Dennis Rosana nigo ritukuria rero abagakora umuroberio bugusangiriria ebirengererio ime ye wodi eria yenyansiongo amonisise erikoene kibuna abananchi bonsi ngo bwatara nigo bale ase umuroberio yugukwana nigabere kagwasio lebuna umuroberio yoiga nigo bwate ekerenga kyo gwikiraniria abananchi amagenderero inse yekigancha ekyo egento abananchi babere bakogokera na goteba buna nigo erebiya banyareko babakwenyorera amagenderero anene asorogongorwo muriketo Polycarp nero twaliganiria orobotyuru umuruburi igabo gusangiriye birengererio nanene kurwa 7 ilio kubwatoka alibaraga ni banyareko bagokorerwa inse kiganche kya NGCDF kurwa se chibunge nigo okusangirirwa magega y'emyaka ebere ulio igabo nyareko bagokoreka nemeye bunge yiga ya Burabu ase chiwadi chiriache esise amoniria nyansiongo nigora wa amono munyakirugo bw'ekiganche kiga kurwa ase nseme chiga chebunge ya Burabu Kansula Dennis Rosana public participation nelinga serikali nerwetheri chiko inga after miaka eyebere twande twaja twaboria abananchi nga inginande batagete ebintu batotebeti last time beyonce ipi twabikolire lero twanda ko confirm babiro batwabisoma beyonce bateba nga byakoliru nande bono lero ngo twabale ebinde ekero tokobwati bagulika according emejandere institution yeyo onya ne school ebagulika nga ingi batagete number 1 number 2 number 3 na intu twaligereri twaranga ngirigikere bwangu Rosana niganyarako bagakwerera anene sector kiri abananchi kurasta nseme chigo kubatikana mu nebirengererie biga byanyarako bigosangirirwa baganeti abayikiranirwe asubega bwatuka alia ere babise ganyarako bagakora kurasa amatuko amagega mono natwarenge moino indamoni egento mono bagwanira mono na mangana education muna bono chi toilet skuru jinyinge njibwa di toilet muna mwarra alia ensoko primary imepira yanspiko tumeke stadium abantu bagotumia jicho je skuru igo muna bona alia bayibuli mbato request to baroserie toilet ingi ya kabisa ande ba propose torosi 8 do emirango ene korwa nene kormuino gaiga boy gomba singatia mangana security okoba yo bobi bwechiombe na ande bate balende bagiro mushimiwa Patrick Oserombu yamona segalia bako agenda ka fight egaja manga police station yenya igo bono nore security ere buya kabisa Burabu lero nture uno ngombe yaibirwe na botoroje nga buya bale ekimono nakibateba ande problem babuga tene ya match according to this school tokoregatari banyora macha tubaye jitangi elinde banyare ko babuya nigitambugira korongana muna bali bakirina eliko batoke birengeri byabo banyare ko bakogokera kugendera kubolia ekiganche kya kugendera gusira amagendero alia alinse yabisye jiga igora wonda goteba mbuye genderete egasimbuye genderete lakini ngalero twaja public participation egentungire na asomire kemo na chibesa chinyinge echire security na education. In public participation, wananchi wanafaa wachitokeze almost 100% because when they are being involved, they will take care of the projects which are being initiated by the MP of Burabu. Iginko reporter igetasini kyo bonchete kiagetembe kuruiga imeye bunga ya Burabu inchim Polycarp Okara.